co jest możliwe, że wszystko jest możliwe w sumie. Ta piosenka jest trochę o tym, co jest możliwe i o granicach między tym, co jest możliwe, a co nie. Jednocześnie przechodząc z poprzedniej piosenki, która była o fotonach, ta piosenka powstała po przeczytaniu przeze mnie rozdziału o ewolucji gwiazd, więc pasuje. Jest to ostatnia piosenka. Jest ona trudna dla mnie do zaśpiewania i zagrania, więc proszę o bezwzględną ciszę przy tej piosence. Gwiazdogrody doglądane ręką wolną od perspektywy zmysłów. Zgadza je odległy, niedostępny, nieskończony, nagi przysłup. Rozrzucone w gąszczu szpilek, połączone w kształty śmiesznym szpil kaprysem. Co zaskoczy nawet tego, co do map dnia jutrzejszego dawno przysechł. Przyszedł i z dumą oznajmia, że dokonał przełomowego odkrycia, że chce zmieniać ludzkość. Przyszliście i ze śmiechem oznajmiacie, że ten przed wami się mylił, że wy wiecie lepiej. Wysnuwacie hipotezy, tworzycie nowe definicje, nazywacie je swoimi imieniami i niszczycie to, co ktoś stworzył przed wami. Zastępujecie własnym, według was lepszym. Tam to wyrzucacie w cień. A w imię czego? A dlaczego, się pytam? A dlatego, że coś wam się nie zgadza. A dlaczego wszystko musi wam się zgadzać? Gwiazdy posłuszne obcej sile i jej woli na sklepieniu nieb wyrytej. Przysłania w swoim cieniu to, co dla nas wiecznie winno być zakryte. Te same warstwy, które chronią nas przed chuchem srogich ust zenitu. Strzegą granic przed tym, co swój byt poświęca dla zagadki bytu. Szukamy czerni w głębiach oceanów. Legniemy, gdzie gorąco, gdzie płonie serce wulkanu. Zmieniamy biegi rzek,
pod muchem wiatru władamy. Ujeżdżamy dzikie konie, znosimy tamy. Wspinamy się na szczyty, gdzie brak życia i tlenu. Bo jest, krzyczymy, gdy pytają czemu. Czytamy symbole, ganimy obce moce. Czujemy troski innych, śnimy sny prorocze. Płynąć chcemy, gdzie bezmiar wód nie płynie. Niesiemy własną pamięć, osiedlamy pustynię. Łączymy, co łączyć się nie daje. Widzimy w oczach wspomnień każde nikłe rozstanie.